75, Fretilin maka harii FALINTIL. FALINTIL sai nu'udar liman kro'at povu maubere nian, i Fretilin maka sai matadalan ba povu nian. Funu remate sira 99 ho referendu, agostu, sobreviventes ne'ebé ke nunka mai vila, nunka monu ba inimigu nia liman, sira dehan katak nunka hakru'uk ba inimigu, 97 ka 98, 98. Porque 75 mai to'o 99, situasaun ida ne'ebé ke difisil tebetebes ba FALINTIL. Ha'u bele dehan katak 75 to'o 78 baze de apoiu. Ne'ebá ne'e baze de apoiu, ita dehan katak ita la iha kondisoens, ita-nia kondisaun militár maka kilat ne'ebé ke portugés sira soe iha ne'e sira halai. Ita halo dehan katak korrelasaun de forsa ita ho inimigu ne'e, inimigu estratejikamente boot liu ita, boot liu ita. Tanba nasaun ida, forsa ida ne'ebé ke profisionál, forsa ida ne'ebé ke sofistikadu, iha ema mós barak, i ema mós kualidade. Materiál mós barak, materiál kualidade. I FALINTIL, koitadu, ho mínimas kondisoens ne'e, reziste ho palavra de ordem, pátria ou morte, resistir é vencer. É vencer. Entaun, funu 24 anos nia laran, situasaun ida ne'ebé ke difisil. Meados 90, 91, 92, bele dehan katak ami ne'ebé ke sobrevive, ami mós lakon ona esperansa ba ami-nia moris. Ami-nia moris. Porque situasaun difisil. Ami sente izoladu. Mas ho inisiativa gerrilleiru sira-nian, komandante sira-nian, ha'u organiza frente klandestina. Sai parseiru boot ba rezisténsia armada ninian. Entaun, rua ne'e ami konta de'it ona Força do Povo, Força do Povo. Mas gerrileirus mate loroloron, husi loromonu to'o lorosa'e, mate loroloron, mate loroloron. Ne'e mak hanesan ha'u dehan, ita la'ós harii ho ema rihun ida rihun rua, mas rihun 30. Funu hotu, ita mai, sira 24 anos loloos ne'e, 97 ka 98. I depois, ita-nia maluk sira ne'ebé ke halo levantamentu Hatu Beliku, levantamentu Same, levantamentu Karras, levantamentu Buanurak, levantamentu Tutuala, Mehara, Lalenu, Leuru, maka ita bele dehan katak forsa, reforsa fila fali rezisténsia armada. Ya, oinsá ha'u bele dehan katak FALINTIL eziste iha 1975, depois mai iha baze de apoiu rahun, kuaze FALINTIL rahun esperansa ba luta. Pelumenus, depois de Komandante Supremu FALINTIL nian, saudozu Nicolau Lobato mate. Karik iha momentu ne'ebá, hanesan sobrevivente ida bele lembra took. Iha momentu ne'ebá, oinsá FALINTIL bele ativa fali hodi luta ba autodeterminasaun. Kuandu baze de apoiu rahun, baze apoiu ikus liu maka Matebian. Matebian rahun iha 1978, fulan Novembru, fulan Novembru, sin. Kuandu lakon, ami mós, ida-idak la'o ninian. Husi parte Lospalos, ba Lospalos, parte Viqueque, mai área Viqueque, Baucau ninian, ida-idak la'o ninian. Momentu ne'e situasaun ida ne'ebé ke ita bele dehan katak situasaun ida de dezesperu. Safa quem puder, safa quem puder. I kuandu baze de apoiu rahun, saida mak ha'u akompaña, saida mak ha'u haree, liuliu Ponta Leste ninian. Ponta Leste, depois de baze apoiu rahun, ita-nia maun Xanana, ho saudozu Chai, ho kompañia ida ka rua, sira toma diresaun Ponta Leste, Lospalos ninian. I forsa balu mós iha hanoin orientasoens husi komanda luta, sin, komanda rejiaun, mai parte sentru atu buka lokaliza. membru Komité Sentrál sira seluk, liuliu saudozu Prezidente Nicolau Lobato, ho kuadru sira seluk. Sira mai, maibé la konsege. La konsege, sira fila fali ba Ponta Leste. I momentu ne'ebá, até 90, 78, 79, 80, ami iha ona mais ou menos situasaun nasaun, hatene ona situasaun nasaun laran. Hasai konkluzaun katak sobreviventes, diresaun da luta, ka membru Komité Sentrál sira na'in-tolu de'it. Maun Xanana, saudozu Mao Hunu, ho saudozu Chai, sira na'in-tolu de'it. Sira na'in-tolu de'it. I ami mós momentu ne'ebá seidauk hatene loloos situasaun militár rai-laran nian. Será que iha fronteira, ema sei iha, gerrilleiru sira sei iha ka lae, iha sentru gerrilleiru sira iha ka lae. Entaun, iha 80, prinsípiu de 80, mas Ponta Leste ami hatene, tanba organizadu. Saudozu Raitula ninia, saudozu parte leste, parte dehan Bivaque ne'e, Viqueque, Baucau, ne'ebé ke saudozu Raitula, Zé Imoto, sira ne'ebá, Mauk, sira hotu-hotu ne'ebá, ami, ne'ebá ne'e situasaun ami do parte leste, husi Baucau mak ba to'o Tutuala ami domina katak situasaun ami hatene. Forsa hira, kuadru hira ami hatene. I entaun, atu hatene situasaun loloos, maun Xanana konvoka reuniaun iha prinsípiu de 80. Agora ha'u haluha ne'e, mas haree de'it be époka ne'e, ne'ebá, da Hana Kumbili, Kumbili momentu ne'ebá ne'e, tan hotu ona be, ha'u kalkula ba Janeiru ou Fevereiru. Konvoka reuniaun iha ne'e, mas reuniaun ida-ne'e ne'e, só ami kuadru husi parte leste ka, agora atualmente munisípiu Lautém maka partisipa. Kuadrus médius, kuadrus inferiores, kuadrus polítikus, militares, ami hamutuk ho maun Xanana, saudozu Chai, ami halo reuniaun iha Aris Iliomar ninian. Aris Iliomar ninian, iha ne'e maka deside, maun Xanana deside nia mai parte leste, ou parte sentru, atu hatene, domina, hatene lokaliza situasaun rai-laran parte sentrál, hanesan mós parte fronteira ninian. Iha ne'e, porque nia prevee ona primeira konferénsia nasionál. I hanesan ohin dehan katak, kuandu baze de apoiu RAEOA, iha dezesperu. Inserteza ba ukun rasik an. Tanba diresaun mate hotu. I halo oinsá para bele reorganiza fila fali, maun Xanana, depois de reuniaun de Iliomar, iha nia mai sentru, iha meados de março ou abril, atu lokaliza, atu hatene situasaun rai-laran ninian. Iha momentu ne'ebá, iha kompañia ida naran DESLIC, Destakamentu de Ligasaun Nasionál. Ida-ne'e maka hamutuk ho Xanana, buka hatene, hakarak hatene situasaun rai-laran. Ya, oke. Ita hatene katak FALINTIL hanesan brasu armadu povu nian ne'ebé 79 ba kotuk sei integra hanesan hamutuk ho FRETILIN. Karik bele esplika uitoan konferénsia hodi hasees FALINTIL husi FRETILIN. Ne'e mak hanesan dehan atu reorganiza fali rezisténsia ne'ebá. Entaun, depois de hatene situasaun rai-laran, polítika rai-laran, Xanana halo konvokatóriu ba primeira konferénsia nasionál. Ne'ebé ke mai husi parte fronteira ninian, liuliu ita dehan parte Ainaro, sira fronteira ninian, sentru i Ponta Leste. Ami reuniaun, iha ne'e maka toma desizaun mais estratéjiku. Estratéjiku. Primeiru, ajenda da reuniaun mak ne'e, iha nesesidade ita tenke reorganiza fila fali ita-nia rezisténsia. Rezisténsia. I segundu, ita tenke rekoñese ita-nia erru sira ne'ebé ke komete durante tinan baze de apoiu ninian 75 mai 78, to'o 80. Ita tenke rekoñese. Atu bele ita-nia, porque husi sala mak ita aprende, ne'e? Sala mak ita. I terseiru, ne'e seidauk kriasaun Partidu Marxista-Leninista Fretilin. Entaun, ajenda tolu ne'ebé ke ba Konferénsia Nasionál ne'e. Agora, hanesan ohin dehan Fretilin maka matadalan, FALINTIL maka liman kro'at. Fretilin maka harii FALINTIL. Tanba ida-ne'e mak baibain ha'u dehan katak, kuandu tem FALINTIL, tem Fretilin, tem Fretilin, tem FALINTIL. Mas ho prosesu naruk, mais kestaun estratéjikus, iha mudansas tuir konjuntura polítika nasionál, hanesan mós konjuntura polítika rejionál, hanesan mós internasionál. I hanesan ohin ha'u dehan katak primeiru, kuandu kriasaun Partidu Marxista-Leninista, signifika katak Fretilin maka úniku halo funu. Mas depois ho tempu, ita bele dehan katak to'o 84, 85, ita dehan katak Fretilin de'it labele manán funu. Labele manán funu. Presiza ke timoroan hotu-hotu. La haree ba kór, la haree ba relijiaun, la haree ba etnia, hotu-hotu tenke partisipa iha funu para ita bele ukun an. Entaun ne'e ita dehan katak estratéjia polítika de unidade nasionál. Agora, estratéjia polítika de unidade nasionál ne'ebé ke inklui povu Timor tomak, porque povu Timor tomak la'ós hotu-hotu Fretilin. Balu Fretilin, balu UDT, balu Apodeti. I depois ho kriasaun Partidu Marxista-Leninista, igreja mós, ita dehan katak hasees ona. Tanba ita hatene povu Timor ne'e 90% katóliku. Entaun hasees ona. Entaun, komanda luta, ha'u bele dehan katak ha'u dala ruma temi beibeik Xanana nia naran ne'e. Ema dala ruma hirus, mas realidade ne'ebé ke ha'u moris, ha'u moris loroloron. Ema seluk la moris ho ha'u. Ha'u moris ho Xanana, saudozu Maun-Hunu, saudozu Chai, ha'u dehan katak entaun maun Xanana ne'e hanoin estratéjia foun, estratéjia polítika de unidade nasionál. Kuandu mosu estratéjia de unidade nasionál maka haketak FALINTIL husi Fretilin. Haketak FALINTIL husi Fretilin. Tanba, hanesan ohin dehan katak, povu ne'e la'ós hotu-hotu Fretilin. Mas se FALINTIL haketak husi Fretilin, partidu, por ezemplu, UDT lakohi, hanesan mós Apodeti lakohi, partidu seluk lakohi. I la'ós haketak de'it FALINTIL husi Fretilin. Maibé, ita dehan katak iha disolusaun Partidu Marxista-Leninista Fretilin. Ita funu ba ukun an. Komunizmu ne'e, amar ita ukun an mak komunizmu, kala komunizmu ne'e problema ita-nia interna ona. Mas objetivu prinsipál, kauza prinsipál mak ukun rasik an ne'e. Entaun, ita tau sorin komunizmu, i ita defende ba ukun rasik an. Entaun, prosesu rua ne'e, desaparição das FALINTIL e dissolução do Partido Marxista-Leninista, ne'e ita bele dehan katak estratéjia ne'ebé ke boot i forte tebetebes ba ita-nia luta ba independénsia nasionál. Agora, ita hatene katak Amu Nana mak hanesan komandante supremu durante 24 anos. Depois de iha 92, Amu Nana hetan kapturasaun. Avó Lere hanesan sobrevivente de 24 anos iha ai-laran, to'o ukun an. Karik momentu kapturasaun ba komandante supremu FALINTIL nian, oinsá FALINTIL iha ai-laran? Kuandu Xanana ne'e, ami ai-laran, la'ós ha'u de'it, depois agora ne'e balu bele dehan katak lae, mas ha'u, pelumenus ha'u dehan hanesan ne'e. Kuandu inimigu oho Xanana ka, ou kaer Xanana, ita lakon funu. Tanba iha Konferénsia Nasionál, nia maka komandante-em-xefe, i nia maka komisáriu polítiku nasionál. Ne'e votus de, por aclamação, porque la iha ema seluk. I entaun, kuandu kaer nia, ita dehan katak, ha'u hanesan dehan katak, kuandu inimigu kaer, oh, ita lakon funu. Maibé ita nu'udar ema, ita nu'udar timoroan. Ita funu kleur ona. Porque kaer nia 92, ita funu desde 75 mai 92. Hira maka mate. Ita-nia povu mós mate ba masakres. Ita-nia gerilleirus barak mak mate iha liña de kombate. Atu render, não. Sin, a luta continua. A luta continua. Entaun, konseitu foun mosu. Xanana ida lakon, xanana ida mosu. Xanana foun mosu. Ida-ne'e maka motiva, motiva. Tanba ida-ne'e mak kuandu kaer Xanana, nia rasik ne'e, nia rasik, nia iha kadeia ne'ebá nomeia indizita, hili Konis Santana hanesan reprezenta nia. Reprezenta nu'udar komandante-xefe iha ne'e. Mas antes ne'e sira, i depois ida-ne'e ne'e, sira halo reuniaun iha 90, me engano, 93 ida, iha sentru. Maun Taur, Daitula, Sabika sira, Falur sira, Lú-Olo sira, halo reuniaun atu hili sé mak komandante-xefe. Mas momentu ne'ebá sira deside, Xanana mak sai komandante-xefe nafatin. Loloos ne'e, porque nia iha ona kadeia ne'e, kultura militár, kultura FALINTIL nian ne'e, dehan hanesan ne'e. Ó bele komandante bele di'ak to'o ne'ebé, mas kuandu ó iha ona inimigu nia liman, ó sai ona husi estrutura FALINTIL nian. Ó la FALINTIL ona, ó la komandante ona. Ó hanesan be, ó ba traidór ka, ó ba pasivu ka, ó ba ativu ka ne'e, ativu ba funu, ne'e problema ó-nian ona. Problema ó-nian. Mas nia la tama ona estrutura FALINTIL nian. Maibé, ho maun Xanana ko oin seluk. Nia biar iha kadeia, maibé sira ne'ebá ne'e, maun Taur, maun Lú, sira ne'ebá ne'e, hili nomeia nia mak komandante-xefe nafatin. Komandante-xefe nafatin. Ne'e maka dala mak kestaun tanba saida maka ne'ebá ne'e, ó foti Taur ka, ó foti Lú-Olo ba komandante-xefe, foti nafatin saida ne'e. Tanba kuandu ha'u ko'alia dehan Xanana la iha ita lakohi, Fretilin la iha ita lakohi ne'e, ema kestiona kala. Ema kestiona, ema kestiona. Tanba ne'e maka ha'u dehan, tanba saida mak uluk nia ona kadeia, imi reuniaun, hili tiha Lú-Olo ka, hili tiha Taur ka, ou sé para komandante-xefe. Nusá maka nia iha kadeia, imi hili nia nafatin. Signifika katak nia ne'e ita husik la di'ak, ita labele lakon funu. Tanba ida-ne'e, ne'e maka kuandu kaer ke Xanana foun mosu fila fali. Agora ita hatene katak iha durante rezisténsia nia laran iha filozofia ida ne'ebé hatete katak FALINTIL mak ikan no povu mak bee. Bele esplika uitoan, durante rezisténcia FALINTIL mak ikan, povu maka bee, hodi luta ba autodeterminasaun ne'e. Ida-ne'e konseitu ida-ne'e mosu ne'e, mas foufoun ne'e, quer dizer, foufoun, ami kuandu, por ezemplu, temi ba reuniaun Iliomar ninian ne'e, maun Xanana dehan hanesan ne'e. Ita tenke respeita ita-nia povu. Ninia daun tohar ida mós ita labele foti. Ita tenke respeita. Tanba povu mak ita-nia forsa. Pois realidade hatudu ne'e. Iha funu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it, bele dehan katak funu iha Timor ne'e diferente liu. Diferente liu funu sira seluk. Tanba funu iha ne'ebé-ne'ebé de'it ne'e, iha apoiu esternu. Ema seluk, por ezemplu, iha Áfrika, iha Angola, Mosambike, sira-ne'e, funu ema apoiu esternu mai. Kuba mai, Rúsia mai, Xina tama, buat sira-ne'e hotu. Timor izoladu. I sé maka forsa FALINTIL ne'e maka povu. Povu. Se povu la iha mós, FALINTIL labele moris. Labele moris. Tanba FALINTIL mai husi povu. Entaun tenke fila ba povu. Entaun ida-ne'e maka konseitu ida-ne'e válidu, bainhira kuandu dehan katak povu maka bee, FALINTIL maka ikan. Rua ne'e tenke moris hamutuk. Sein FALINTIL mós povu la iha forsa. Sein forsa, sein povu mós FALINTIL la iha forsa. Tanba ida-ne'e maka bee ho ikan labele haketak malu. Ita fila fali ba prosesu tranzisaun, ita hatene katak mai forsa rezisténsia nian ida ne'ebé 1999 ba 2001, transformasaun husi FALINTIL ba FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Bele esplika uitoan prosesu transformasaun? Transformasaun FALINTIL ba Forsa Defeza, ha'u hanoin katak primeiru, se primeiru governu konstitusionál Fretilin, Fretilin mak ukun. Mas partidu seluk mak ukun karik la hatene, FALINTIL tama ba saida, Forsa Defeza ka lae. Porque naran be F-FDTL ne'e, Parlamentu maka deside. Parlamentu deside. I entaun momentu ne'ebá ne'e maioria absoluta husi Fretilin nian. Agora, Fretilin mak harii FALINTIL, ó labele ignora naran FALINTIL ne'e iha forsa defeza. Porque entaun, iha 2000, 2001, tranzita FALINTIL ba forsa defeza iha Aileu. I tanba saida maka tranzita FALINTIL para sai hanesan kultura ba ita-nia forsa defeza, valores, prinsípius, FALINTIL nian labele lakon, labele lakon. Tanba se konsege reziste durante 24 anos, la iha lei, la iha konstituisaun, la iha regulamentu, maibé konsege reziste. Entaun ida-ne'e ne'e valór ida ne'ebé ba forsa defeza ne'e, forsa defeza. Porque ita bele dehan katak leis, buat hotu-hotu ne'e, dalam ita kopia ema rai-liur nian. Mas ita ba regulamentu RDM, kuandu ita rasik mak halo ne'e, ita ba foti iha realidade ne'ebé ke FALINTIL moris. Tanba saida maka lei ida la iha, momentu ne'ebá ne'e FALINTIL bele iha dixiplina, bele iha ierarkia, bele iha komandu, bele iha kontrole. Tanba saida? Quer dizer, ne'e ho prátika rasik, esperiénsia loroloron rasik maka jere buat sira-ne'e, tanba ida-ne'e maka FALINTIL tranzita ba Forsa Defeza Timor-Leste, hanesan ohin dehan katak atu husik valores, prinsípius FALINTIL nian ba ita-nia forsa defeza. I buat hotu-hotu ne'ebé ke FALINTIL halo iha 2000 sai doutrina ba saida. Ne'e maka agora daudaun mós sira komesa halo istória militár. Istória militár ne'ebé ke ko'alia liuliu kona-ba vida FALINTIL nian, ke aban-bainrua sai doutrina ba ita-nia Forsa Defeza de Timor-Leste. Inkluzive mensajen, tinan ne'e FALINTIL kompleta 50 anos de ezisténsia. Sé mensajen avó Lere nian ba FALINTIL uluk, FALINTIL agora, no mós ba F-FDTL atu bele kontribui di'ak ba nasaun ida. Hanesan ohin ha'u, primeiru lugár, ha'u hakarak fó ha'u-nia parabéns ba membrus FALINTIL sobreviventes, ne'ebé ke nunka mai vila ou nunka monu ba inimigu nia liman, ke la barak. 90 e tal, 98 ka 97. Ita hotu-hotu hatene katak ita hahú funu, FALINTIL hahú funu ho 30 mil efetivus. Maibé depois de 24 anos, hela 90 e tal, ne'ebé ke kumpre 24 anos iha ai-laran. I ba ita-nia maluk erói sira ne'ebé ke ohin loron la hamutuk ho ita. Ne'e katak ita sente falta, ne'e, ita triste ba sira, liuliu ba família sira ne'ebé ke ohin loron goza independénsia, maibé sente falta boot ninia oan, ninia alin, ninia família, ninia parente iha uma laran. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin nafatin uluk maun prezidente ninia amá, dehan hanesan ne'e, jornalista husu. Dehan, ita ukun an, ita kontente ona ka lae? Nia dehan katak, ha'u ukun an mós ha'u la kontente, tanba ha'u-nia oan sira mate ba funu. Sira ne'ebé ke oan la mate, família la mate ne'e, sira, ami ne'ebé ke família mate, ami kontente ba ukun an, maibé ami triste. Kuandu hanoin, hanoin ba alin, hanoin ba feen, hanoin ba oan sira ne'ebé ke lakon iha funu laran, funu laran. Tinan ida-ne'e FALINTIL halo 50 anos. Hanesan ohin dehan katak FALINTIL mak tranzita ba Forsa Defeza de Timor-Leste, Timor-Leste. 50 anos de ezisténsia FALINTIL, depois de kuandu ukun an nia laran, barak mak mate ona. Tanba bolu veteranus, barak mak mate tanba moras. Tanba moras, konsekuénsia funu, konsekuénsia kilat musan sira-ne'e, konsekuénsia kona-ba hahán, buat sira-ne'e, ohin loron barak maka la hamutuk ho ita. I sira ne'ebé ke moris agora ne'e, mós ita sente saúde ladún di'ak. Ha'u hanoin katak sira-ne'e patrimóniu Estadu nian. Estadu asume responsabilidade boot ba ida-ne'e. Estadu ba veteranu sira ne'ebé ke sei moris. Estadu asume responsabilidade ba faluk oan-kiak sira ne'ebé ke ohin loron sei iha. I 50 anos ida-ne'e atu lori ita-nia Estadu, ita-nia governu, ba ita hotu halo reflesaun. Halo reflesaun ba eroizmu, ba barani, ba determinasaun ne'ebé ke FALINTIL hatudu i barak ohin loron la hamutuk ho ita. I ita hanesan dom, belu dehan katak sira ne'ebé ke mate ita hakoi didi'ak, i sira ne'ebé ke sei moris ita tau matan ba. Tau matan. Porque ohin loron iha injustisa barak. Injustisa. Por ezemplu, veteranus, dala ruma ita impoin kritérius ke la hamal ho nia realidade. Kompara ho sira ne'ebé ke nunka envolve ba funu. Sira ne'ebé ke moris iha situasaun ne'ebé ke di'ak nafatin. Ha'u preokupa ba ami-nia jerasaun. Ami-nia jerasaun. Ha'u baibain iha fatin-fatin ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u futuru la iha ona. Hanesan ita katuas ita-nia futuru la iha ona. I entaun ema bele husu, entaun ó-nia futuru, ó sei moris mós ó-nia futuru ne'e iha ne'ebé? Haree ami-nia futuru ne'e, iha ami entrega ona fó ona ba ami-nia oan sira. I entaun ami kestiona, ami-nia oan sira-nia futuru, aban-bainrua sai di'ak ka lae? Sei iha injustisa. Bolsa de estudu, ha'u husu, uluk kedas ha'u husu, ha'u hakarak lista bolsa estudu nian. Sé-sé maka saida, tama ba bolsa de estudu. Nenhum ministru edukasaun fó lista ida-ne'e. Porque ha'u rona, sira ne'ebé ke la merese bolsa estudu mós merese. Sira ne'ebé ke merese, la merese. Ida-ne'e injustisa. Injustisa. I ha'u bele dehan katak veteranu sira-nia oan barak maka ohin loron la tun la'o sa'e. Aban-bainrua sira-nia maka saida? Komete krime, ba kadeia. Kadeia. Ha'u dehan katak ninia aman, ninia inan sira funu, sira-nia terus, sai la folin, sai la folin. Hanesan ha'u dehan katak ita-nia governu sei iha tempu ne'e. Atu, hanesan ha'u dehan katak 50 anos ne'e, tempu de reflesaun ba liuliu ba ukun-na'in sira atu haree. I por último, hanesan ha'u dehan katak tranzisaun fali Dili ba Forsa Defesa Timor-Leste, hanesan atu husik rai, valores, prinsípius FALINTIL ninian ba Forsa Defesa Timor-Leste ninian. Timor-Leste ninian. Valores mak saida? Valores maka ó tenke hadomi ó-nia rai. Patriotizmu, nasionalizmu. Hanesan uluk molok ha'u atu sai husi vida militár, ha'u fó apelu ba militár sira katak imi maka lutu ba nasaun. Ema atu mai sobu nasaun, só liuhusi imi-nia mate. Sama imi-nia mate maka imi, ema bele mai sobu nasaun. Mas enkuantu ema la sama, nasaun tenke metin nafatin, metin nafatin. Entaun ida-ne'e maka ita-nia Forsa Defesa, jovens tenke komunga espíritu nasionalizmu, patriotizmu, hadomi ó-nia rai, hadomi ó-nia povu. I tanba ó jura, dehan katak ha'u prontu, kuandu nesesáriu fó ha'u-nia vida. Ita-nia vida ne'e aas liu buat hotu-hotu. Mas ita fó ba nasaun ninian, ba nasaun, ba povu. Ida-ne'e maka razaun tranzisaun FALINTIL ba Forsa Defesa. Tanba FALINTIL barak ne'ebé ke mate iha liña de kombate. Molok atu mate kumu lima dehan a luta kontinua. A luta kontinua ba ukun rasik an. I agora mós hanesan ne'e Forsa Defesa, iha ne'ebá ne'e tenke FALINTIL tuir banati ne'ebé ke FALINTIL husik. Hadomi ó-nia rai, hadomi ó-nia povu. I sempre parte husi prinsípiu katak povu maka bee, Forsa Defesa maka ikan. I hanesan uluk ha'u sei komanda, ha'u dehan hanesan ne'e. Labele kuandu situasaun difisil, ita bá buka bee. Agora tenke hamutuk nafatin. Biar funu ka la funu ka, bee ho ikan tenke hamutuk nafatin. Hamutuk nafatin. I presiza dixiplina, responsabilidade ba komandantes, ba militares hotu-hotu, porque ita ne'ebá ne'e, ita tenke sakrifika ita-nia an rasik. Foti interese instituisaun, interese Estadu aas liu ema ida-idak nia interese. Porque ohin loron ema barak ba tropa, ema barak ba polísia ne'e, dala ruma servisu la iha. Servisu la iha. Mas labele buka servisu iha polísia, labele buka servisu iha militár. Ó bá militár, ó sai lutu ba nasaun. La'ós bá buka osan. Ida-ne'e maka joven sira tenke hatene. Obrigadu. Obrigadu.